Jú, það er rétt. Ég hef verið að beita streymisveitu Disney þrýstingi og fá þau til að talsetja barnaefni yfir á íslensku en að sjálfsögðu höfum við þurft að koma til móts við þau til að ná okkar markmiðum og þess vegna hefur mennta- og menningamál á ráðuneytið tekið þá ákvörðun fyrir hönd íslenska ríkisins að gefa Disney okkar dýrmæta sagnaarf Brennunjáls sögu ásamt réttinum á þeirri sögu um ókomna tíð. Based on a true saga. Njál, my Njál og Bergþórskvóli. Gunnar og Hlíðarend. You son of a teen. From the studio that brought you Thor and Loki. Njál, who is that? That's Hallgerða. She's absolutely regular than you had. Like in a bad way? Gunnar, she's bad news. Gunnar O'Hlearan, will you take Hallgerð Höskuld's daughter as your quona? Yes, I do. The saga that started it all. Hallgerður, you can't just send slaves to another town to steal bread and cheese. It's unethical, and it won't help our image. I mean... This mansplain I will avenge. He can jump his height in full armor. He can also swim like a seal. Hallgerður, give me a lock of your hair. Paper to teak. Get ready for the saga of burnt Njál. God damn, that's a beautiful hill.